Rohata Yesus Kristus, tapa sadama rohata tapa udukma dirita, lao memasuki permingguan persobota tutu hatta debata di bagasan tikion, alani marhahoho memahita satokin. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian buku ede nomor 14 ayat sada roh ditulu. Bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tot di perbadia, nama no palangi dohot tanoon, amen. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasana adong, natamano ibana, dina tinagihon nai, torop anak doh sangapon, perdenggaton sun iduk ni hangoluan nasida, marhite-hite hapor suhon, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni perdosa, asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi, sahak rodi hau na pinorsilang, sa itu pahi hami marhite-hite asin ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak kaholongan ni rohami, dia kasih taonon, asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tot di perbadia, marhite-hite hami. Amin. Tapuji Tuhata, meredehita sian buku ede nomor 150 ayat sada rodi 2.
Hatani tuhata nasongon patujolo ni jamita di minggu estomihi sadarion ima nadienet sian buku pesalmen bidu sia pulusia ayat sada saha rodisia tajahama marsorik-soring anon dia ayat perpudi manang dia ayat sia rapita majahasa songonom mahatani tuhata Jehovah do raja akahitrima akabangso marhabang sahon kerubim ibana humutal mata noon. Ngamdo Jehovah di Sion, jalatibul do ibana gumonggom sude akabangso. Pujion nasida masogot guarmu natibul jalan nasokal nabadia do ibana. Dohot hagogon ni raja na makaholongi uhum. Nunga dipahot ho hasitongan, nunga dipamasaho uhum dohot hatigoran di Jakob. Patibul hamuma Jehovah de batatai, jala marsinggang mahamu tu jolo ni sidege-degean ni pakna, nabadia do ibana. Si Musa dohot si Aaron di tonga-tonga ni akamalimna, jala si Samuel di tonga-tonga ni aka si jauh guarna. Majau-jauh do nasida tu Jehovah, jadi ibana mengalusi nasida. Di bagasan obun na marsi jongjong ibana makatai tu nasida. Dirado ti nasida do aka panidang yon nai, dohot pati na nilehon nai tu nasida. Ali Jehovah debatanami, hodo mengalusi nasida. Debataan namar pamuati doho di nasida, jala parlulu di babahen nasida. Sai patibul hamu ma Jehovah de batatai, jala marsinggang mahamu di dolo na nabadiai, ay nabadia do Jehovah de batatai, ima sahakna, martua do nau bigi hatani di bata, nau peopsa jala na mangulahotsa. Tapuji musi itu hata, maret dehita sian buku ede nomor 410 ayat sada rodi 2. Kuria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, di bagasan tiki na macayarga, na dilehon Tuhata dope dihita di obason,
Tama situtudo hita marningot, mangarimangi, manolsoli, huhu mangido hasesani sudia kadosata nagodangi, tua dopani debata. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan na mangarsak kod dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehom matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di hasini roham, alay asa ho rohanami marhapos seaon, lao mangkotapon na sa dosa doho roha portibion, asa ho pasahatami diri nami tuho, gabe peleyan na mangolu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sisaan ni dosata. Songono doha hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan nasorat. Asahu pasonang hamu. Jakon hamu maaugaku. Marguru mahamu tuau. Ay nalabok doau, jalan nasirek marroha. Asa dapotan hasonangat todimuna. Ay labok doau gaku. Jalan yang dodoh nahu hapor saton. Hasanga pemadi di bata na digijang. Amin. Mari dihita lahu memuji Tuhata. Sian buku ED nomor 405 ayat 2 saharo ditulu.
Hatani tuhata nagabe ruhu tungolu na baru di minggu estomihi sadarion imana dienet sian surat ni Apostel Paulus tuhalak Rom bidu 14 ayat 10 songonon mahatani tuhata. Ai molo dioloi ho Kristus disi di halomo de batadoho jala argaho di jolma sahalinai hujahami. Ai molo dioloi ho Kristus disi di halomo de batadoho jala argadoho di jolma ima sahakna rak mangidogogo mahita sian tuhata. Ale Tuhan di bata saya pergugui mahami mangulahon hobar tuhatami. Amin. Ta puji tuhata maret dehita sian buku ede nomor 120 sada ayat sada rodi 2. Tidak kemaha porseau tai songon nahina tidak konidongata saha porseau di pertibion rak madok mahita au persea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan nama no palangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imanati nubuhon ni si Maria nagabagayan siya to di perbadia adorak soha bubuhan. Ido tuhata na manaon ne berni di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal lo ibana di hao pinor silang. Jala tua tu banua toru dung ditanom. Namula mangulu di hari patuluhon. Namanai tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na soha tu dosani. Disima ibana pa imamulak sogo tutanoon manguhumi hala na mangulu doho namate. Au bersea ditodi perbadia jala adoksa ada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai namadok mula mangulu dosogot daging ni hala naong mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigema akatikting namasa di huriata di bagasan samingguan. Hurian itu hatta tabigema ting namasa di huriata di bagasan menggutta sadarion
ima minggu estomihi tanggal 10 Februari tahun 2023. Na parjolo ting parjolo dohot ting paduahon. Di hari Sabtu tanggal 25 Februari 2023 maringanan di Gereja Katolik Santo Yosep Jalan Dr. Mansur nomor 75 neng Majalo Pasu-Pasu Parbogason ma Agung Kurniawan Sugito Situmorang SE anak ni Amatta Chong Han Chiao Manang Sugito Mulyanto tubuh ni Inata Oi Swi Ing nama ringanan di Taman Surya 2 Blok B2 nomor 20 Pegadungan Kalidres Jakarta Barat anggota Jemaat Gereja Santa Maria Imakulata Jakarta Barat Dohot Orwana Gracias Anastasia Gabriela Purba SPSI Boru Niamata Profesor Dr. Andus Mauli Purba MA PhD Tubuni Inata Situa Dr. Anda Teti Boru Aritonang nama ringanan di Jalan Sembada Onom nomor 34 anggota Jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan 1 masuk sektor Walu. Napaduahon ruas Natabba mulai sadarion minggu 10 Februari tahun 2023 nong tabbado anggota ni ruasta ima keluarga Amatta Hengki Oktario Harefa dohot Inata Ika Veronica Borutarigan dohot 2 yanakon nasida ima Axel Niki Gracio Harefa dohot Alexa Tresia Harefa nama ringanan di perumahan Golden Land Blok 17 Jalan Bunga Rampe Opat Simalingkar B masuk sektor 10 molo rodo nasida asa jongjong manasida dengan nasida B pada Mang Tarigan dan ya silakan duduk. Napatuluhon sidang majelis telah selesai di tanggal 10 Februari 2023. Sialani pamasaun di huriat tama sidang umum jemaat di hari Minggu tanggal 26 Februari tahun 2023 ima nalau membahas program dohot anggaran di huriatta tahun 2023 nama ringanan di GKP Padang Bulan setelah selesai ibadah minggu siang. Paupaton jadwal ibadah minggu 26 Februari 2023 ala sidang umum jemaat dohita di hari Minggu tanggal 26 Februari 2023 dung selesai ibadah siang jadwal ibadah minggu di huriatta tanggal 26 ima telu hali pagi masuk pukul 8 WIB siang masuk pukul 10 telu WIB malam masuk pukul 10 sia WIB. Aladong do surat naro sian kantor pusat GKP itu huriatta jahanon nami ma di Tikyon. Pematang siantar 14 Februari tahun 2023 nomor 177 garing A.1 garing 2 Romawi garing 2023 hal pemberitahuan tentang Yayasan Pendidikan Terang Hidup. Kepada yang terhormat 1 Pendeta Resort garing Jemaat Khusus GKPI
2. Pengurus harian resort garing Jemaat Khusus GKPI di tempat. Salam sejahtera. Doa dan harapan kami semoga saudara-saudara tetap dalam keadaan sehat dan senantiasa dilindungi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Dengan ini kami sampaikan bahwa dalam rangka penyesuaian dengan Undang-Undang Pendidikan Republik Indonesia dan berdasarkan keputusan Sidang Majelis Sinode dalam kurung SMS keempat 2022, GKPI telah membentuk Yayasan Pendidikan yang baru dengan nama Yayasan Pendidikan Terang Hidup yang berkedudukan di Pematang Siantar sesuai dengan Akte Notaris nomor 16 tanggal 5 Agustus 2022 dan telah terdaftar di Kemenkumham Republik Indonesia nomor AHU 0016499.AH.01.04 tahun 2022. Sehubungan dengan itu, kepengurusan Yayasan Pendidikan Terang Hidup telah ditetapkan oleh pimpinan Sinode dengan SK nomor 830/P.13/8 Romawi /2022 tanggal 18 Agustus 2022 dan telah dilantik pada tanggal 9 Januari 2023 di GKP Center. Nama-nama pengurus yayasan terlampir. Dengan terbentuknya Yayasan Pendidikan Terang Hidup, maka dengan ini kami sampaikan hal-hal sebagai berikut. 1. Supaya semua sekolah-sekolah GKPI merubah status dari yang sebelumnya, termasuk yang belum memiliki yayasan atau yang yayasannya sudah tidak sesuai dengan aturan peraturan pemerintah yang baru, agar segera berubah menjadi Yayasan Pendidikan Terang Hidup GKPI. 2. Kami memintakan agar saudara-saudara pengurus resort garing Jemaat Khusus GKPI dapat memberitahukan Yayasan Pendidikan Terang Hidup ini dan pengurus yayasan di gereja masing-masing. Ketiga, hal-hal teknis yang berkaitan dengan perubahan status sekolah GKPI dalam naungan Yayasan Pendidikan Terang Hidup kiranya dapat berkoordinasi dengan pengurus Yayasan Pendidikan Terang Hidup. Demikianlah pemberitahuan ini kami sampaikan atas perhatian dan kerjasama yang baik. Kami ucapkan terima kasih. Salam dan doa pimpinan Sinode GKPI, Bishop Pendeta Abdul Hutauruk MTH ditandatangani, Sekretaris Jenderal Pendeta Humala Lumban Tobing MTH ditandatangani. Surat keputusan Gereja Kristen Protestan Indonesia nomor 837/P.13/Romawi 8/2022 tentang pengurus Yayasan Pendidikan Terang Hidup periode 2026 sampai 2025. Pimpinan Sinode GKPI setelah membaca, mendengar dan seterusnya, mengingat, menimbang dan seterusnya, menetapkan: pertama, mengakhiri surat keputusan nomor 1160/P.13/12 Romawi /2021 tanggal 16 Desember 2021. Kedua, memisahkan pengurus Yayasan Terang Hidup periode 2020 sampai dengan 2025. Pembina: 1. Pendeta Abdul Hutauruk MTH. 2. Pendeta Humala Lumban Tobing MTH. Pengurus: Ketua Profesor Dr. Marlon Sihombing MA. Sekretaris Profesor Dr. Dr. Joner Hasugian MSI. Bendahara Lumungguk Hutabalian MM. Wakil Ketua Mangasi Sitanggang SE. Wakil Sekretaris Dr. Posma SM Lumban Raja MSI. Wakil Bendahara Dr. Melanton Rumapea SE MSI AKCA. Pengawas: Ketua Dr. Tolopan Dolok Saribu. Anggota Dr. Rudi MNP Simorangkir MPD. Ketiga, berkedudukan di Pematang Siantar. Keempat, terhitung sejak tanggal ditetapkan. Kelima, tugas dan wewenang pengurus sebagaimana dalam anggaran dasar pendidikan terang hidup. Keenam, surat keputusan ini sewaktu-waktu dapat diubah jika terdapat
kekeliruan untuk perbaikan. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan disampaikan kepada pengurus untuk diketahui dan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Bishop Pendeta Abdul Hutaur MTH ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 18 Agustus 2022. Bishop Pendeta Abdul Hutaur MTH ditandatangani Sekretaris Jenderal Pendeta Humala Lumban Tubing ditandatangani. Songonima ting-ting dihita di bagasan Minggutta Sadarion. Lau manumunomu hatani debata tapuji matuhatta marhiti-hiti ende nomor 322 ayat sada 2 dohot 4. Dameni debatana sumurung sian salut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Kita saluhutna mahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus, jamita di Minggutta di bagasan Minggu Sadarion imam minggu estomihi nomor lapatan saya homa gabe doluk
batu partano batoa diau. Tasigat mahatani tuhata, sian surat ni Apostol Petrus na paduahon, bidusada mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 20 sada. Tapai hut-hut ma di bagasan rohata. Aidada huyut tokhami akka turi-turian na pinikir ni nabisuk. Dinahu pawotok kami Tuhamu hagugon dohot haroro ni Tuhata Yesus Kristus. Tung di ida matanami do hato ngamon nai. Ay di jalo hamudo hamuliaon dohot hasangapon sian debata ama. Dinamasa tu ibana sian hasangapon natongami suaraon oddo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana. Ima suara nahubigi hami rosian benua gijang ujurap hami dohot ibana di dolok nabadiai. Jari lam hot ma atong hata panurangi di hami, jalatama marsitiu batusihamu. Songon na tu palito na marsinodang di inganan na holum, pai matarida si ulu balang ari jala bicar sibon hati uron di bagasan rohamuna. Onma parjolo botohamu, dang dapat hatorangan di nasa panurangon na tersurat, anggosian rohani jolma. Aidang duksian tahi ni jolma haroruan ni panurangon. Alai tinogion ni todi perbadiedo. Ubahen namar suara akka jolma disuruh debata. Ima sahakna. Dihitakan hinaulungan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Sian partikian hurian na parjoloi sahatu partikian nuaeng di perdalanan ningulu ni huria saya yarong do Jupang nagabe paru kilon di tonga-tonga ni huria meragam do akkahamaolon na boy tubu di tonga-tonga ni huria boy doi tubuh alani akka sakap-sakap ni sibolis naro sian akka nahumaliak kita nagabe si patama besoratan gabe duduk pakilalata alani akka puda nasohobar tu hatani tu hata alai buido nak tubuh akka paru kilo di tonga-tonga ni huria siak kuria isa diri molodang apala takas bornok hatani Tuhani maringan di tonga-tonga ni akka ruas ni huriana olo matubu akka pangalaho naboy mabain akka hagugutur mabain gabe tubu hasisiga nang di tonga-tonga ni sada huria. Dihamuna kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Ditiki pakubasion ni Apostol Petrus. Jupang doi di tonga-tonga ni akahuria na nihubasanna. Naro tubu akka parpoda haliluon marhite-hite akka rasul-rasul palsu dot pangajarion nama korhon haliluon nama bahen hagangguon tu panggulmiton ni ngulu ni partodion di punguan ni akka halak Kristen molo hata nuaing jok-jok do tabege hata hoax akka berita-berita bohong akka berita na subuh dipertanggungjawabkan akka berita na buo direkayasa mabahin
hagangguon tu akka pikiran ni jolma. Jala ido na masa hati hai di tonga-tonga ni huria narong dia sekecil di inganan nakana ni hubasan ni Apostol Petrus. Alanido di bagasa turpukon di paingot gabi sadapuda na ikut tangihonon ni akahalak Kristen hati hai asa unang sahat nasida tu pangujunan alani akka boda haliluon. Totu paposorohan ni akka jolma na ubege dohot na tumangihon akka poda ni Apostol Petrus di hati dakonibana do di bagasa turpukon di ayat 10 di dok aidada huyuto kami akka turi-turian na pinikir ni nabisu di nahupaboto kami Tuhamu hagugun dohot haroro ni Tuhata Yesus Kristus tung di ida mata nami hato ngamon nai nomor lapatan dopat dohonon ni Apostol Petrus dada hata gabus akan nahupodahu kami bukan isapan jempol alai hata hasitongan hata habonaron ido na pinodahon na sida tuak kapunguan ni halak Kristen nang majakon Yesus Kristus asadak sarupa na sida songon akka perpoda haliluoni na sumajakko Yesus nama dok dak tutu Yesus Raja dak tutu Yesus gabe sipalua dak tutu Yesus ro padua halihon laho pasitokon akka tuduhan-tuduhan sian akka perpuda haliluan tu si Petrus di hati dakon ibana dong muse di bagasa turpukon di ayat 10 pitu ay di jalo do hamuliaon dohot hasangapon sian debata ama dina masa tu ibana sian hasangapon natongami suara oddo anakku haholongan ni rohaku lomodo rohaku di ibana Nita kenalongan di bagasan guarnito atas Kristus. Apostol Petrus terdok di ibana sisian hasian ni Tuhan Yesus Kristus. Duk jauh ibana gabe sisian ni Tuhan Yesus Kristus. Luhut do akan niula ni Tuhan Yesus Kristus di pa ihut ibana. Luhut do akan pinatupan ni Yesus marhite akan tadahalongangan di ida si malolongna. Asa dada hata-hata manak turi-turian akan pinudahonna tiak kator jol mahala Kristen. Alai hasitongan hatok-tongan ido na pinasahatna. Alanido di hati dakonibana. Ditiki nama nakok nasira rapak do Yesus. Terus ada dulu nama cena tibo. Dina di ida nasida Yesus makata-hatai dohot si Musa, dohot si Elia. Jaladukon ni tubuh suara nama cina gugus yang benua gijang nama dok odo anak haholongan ni rohaku lomodo rohaku di ibana. Panidang ion ni Apostol Petrus songos sada daladui mangalo akapoda haliluon. Namar lapatan asalam pos rohani na tumangihon akap puda na niajarkon ni Apostol Petrus di papatar ibana noni songon sada bukti na suadong gabus manak turi-turian na pinasahat na sida tutonga-tunga ni halak Kristen na nihobasan na mangihu muse diamunak kadongan na hinaholongan marhite-hite panidang yon na sidai, marhite-hite kahata panurirangon na pinasaha ni akka panurirang na parjului, ido nang lampatuguhon na sida, lau mamaritahon Jesus, tu sadok jolma.
Alanido di udut ni turpuko dia 10 sia didok jadi lam hotma atong hata panurirangoni dihami. Jala tama marsiti opat tusi mahamu songon natu palito na marsinodang di inganan na holum. Pai matarida si ulu balang ari jala bicar sibon hati uron di bagasan rohamuna. Dihita kana holongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Itonga-tonga ni panggulmito ni ngulu na marhuria. Di sejarah perjalanan pekabaran Injil gudanggo akka tantangan na niadupan ni huria lau mamaritahon barita na uli. Gudangdo akka nagabe si ingoton. Alai lam gudang pe akka na mga bati, laptorope akka na makasuguhon, alay lam marloksa-loksa do akka halak na porseya di hatta Yesus Kristus. Asa di namarsihohot akka apostoli laho pasahaton barita na uli taringot tu haluaon na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus di johon na sida do di dasdasi do akka halak Kristen asa toktong nang nasida marsitiopan tupalito na marsinodang di inganan na hulum. Ibarat na diamunak kamanami na nami. Molo mamulus na hulup pita. Ang godanga dong palito. Buido gabi tertuktuk kita. Ang godak tiur si malolong marnida sa dadalan. Buido gabi marsahit si majujakta. Ala si majujakta itu mangalakahon. Dalan si tujuota. Dingulu niyak kahalak na porsea. Palitoi imahatan itu hatta. Namanodangi hita diganup perdalanan ninguluta. Asa molo tabulus pe akahahulumon. Taadupi akahamaulon. Anggodung marsinodang manang tatiup palitoi hatan itu hani takasdo iko gabe sahat kita tuak kadalan nagabe si tujuta. Jala ido nama cegomos di dasdasi apostol Petrus asa toktong nasida maniop palituna. Nomor 8 unang adong gabe tertuktuk nasida di perdalanan ningulu partod dionna. Dihita akan hinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Pakubasion ni Apostol Petrus ragam mengadupi akahamaulon. Alay hamauloni dan gabi pangabati noni di ibana lau patol hason barita haluaon nasihat tuhata. Budak pe akan mangabati aledang mabiar ibana mangalusi akka poda haliluoni di padipos ibana doi asa unang gabi lilu nang akajolma nang porsea tutu hatta Yesus Kristus. Totu sahat barita nauli sahat tu partikion na tabulus ditikion dada holan apostol Petrus nagabe barbarita nauli. Alay marhite-hite akka jamita ni apostol Petrus lama tabba-tabba do nang akka naposon di bata sahat nor di bagasa tikyon. Alanido gabe hebang nang barita nauli sahat tu ujung ni portibion. Alay di partikian nuaing lam torop akka halak na porsea. Lam torop halak akka na marsaur di tonga-tonga ni huriai.
bohado. Jauh-jauh ni Tuhan itu hita asa toktong marpanidangi maka tidak kon barita nauli. Adong do hata nah di surat ni mantan epurus HKBP hujaha sada bukuna namarguar permingguan na mangulu. Mantan epurus Justin Sihombing. Adok songonon hatana. Gudang gojolma namalo marpungu alai dak piga jolma namalo marminggu. Na marpungu do hiton nak sudi kan? Talapati manang laos parmingguon. Namar pungu belum tentu namar minggu. Alai namar minggu nggak pasti marpungu. Namar minggu belum tentu nagabe olo. Parsidohot maka tidak kon hatani Tuhani. Ay gudanggo halak moay mengaku Kristen, mengaku halak na Porsea, alai dalam aksi jok dohita gabe dangolo parsidohot. Alaniaha, mabiar hita terbeban, mabiar hita rugi, mabiar hita marukil menghadapi akka hambatan. Asa molo marminggu, marpungu pe hita belum tentu na marminggu. Lapatanna di persaurata di minggu sadarion, isi do hita na terjoga be panidangi songon Apostol Petrus mangalo akka parpoda haliluon. Kita akan halongan di bagasan Guarnitos Kristus. Apostol Paulus mandok di Romsada ayat 10. Aidang huwailahon barita naulii ay hagugoni debatado ipaluahon nasa na Porsea. Jala halak Jahudi jumoludungi dohot halak Junani. Anggo mardongan biar do, mardongan ila akka apostoli, memeritahon barita nauli, dada sahat barita nauli, tuhita saat roditikion. Alai ala hagugoni debatado, akka hata na pinasahat na sidei. Saur mana hatan itu hatta itu hita saluhutna. Namar saur di bagasan minggu sadarion. Nagabi sukun bohado urut ni akka pakobasioni. Sai do hola nakapadida situan nagabi pangulani uria namani dakkon hatan itu hatta daun. Sudah ruas ni uria na Porsea di Tuhan Kristus ikut domar panidangi. Namar panidangi namar lapatan. Dada gabi marjamitai. Dada gabi jupang do jolma, haleluya, amin. Alai marpanidangi mahita, marhite-hite, akka pabaenan nahinalomohon ni debata, di bagasan panggulmiton ningoluta, di parsauran Siganupari. Namangi museda munaka manami nanami, ruas nihurian itu hatta. Marhite turpukon, sada panugu-nugu doon naktu hita, asalam takas hita, solhot tutuhani, marhite-hite, akka parsauran nadinggan, di tonga-tonga ni nguluta, di huria nang tu akka jolma natorop. Adong do, ya hata nama dok, Gudanggo huria namora, alai dak piga huria namarroha. Molo tapamanat padohani di bagasar rohata. Banyak gereja yang seharusnya mampu berdampak bagi banyak orang. Alai olodo di orom noni ditahan dan diulahon atik pe gudang akka talenta akka pasu-pasu dohot siumisik di tonga-tonga ni seda huria. Alai gudang do nak huria met pe ibana gudang akka
pakorhonna, pakkubasion, na niulana, hobar tuhatan itu hatta. Alanida muna kadungan, misi penginjilan, dada holan memaritahon hatan itu hatta, na di Bibelon. Alai misi penginjilan, molo hatani Tuhani sa urdut dohot akka pabayanan. Asa hidupan ni dangion na nihirim ni debata sian hita akka jolma na hinokokna. Idok hatan itu hatta di Matius 10 ayat 32 manangise na maka tidak konao di jolo ni jolma. Ido ha tidak konokku di jolo ni damang na di banua gijangi. Panidangio tai ikut tarida do sian akka pabenata. Panidangio ta nama korona dinggat tua kahala jolma na torop. Ido di halomo debata siak kita. Halak na porsia di debata ikut do gawe parsidohot di harajaun ni Tuhan Yesus Kristus. Jala ido naktona ni Tuhan Yesus Kristus tuak kasisianna. Idok asa molo lau piau lau para diun ingana do dihamu. Asa di siau maringanan di sinak kamu maringan. Totu parbuen yak kapak gobasion dot akaulota do nagabe talup parsidohot di harajaun ni Tuhata. Namangiu musay di amunak ka manami nanami hobar tu gor di minggu di hita sadarion didok minggu estumi nomor 8 saya homa gabe dolok batu partano batuan diau. Tuhan Yesus Kristus ido nagabe partano batua di ita. Tuhan Yesus Kristus nunga di patu-patu hita haluaon nama korhok las niroha di bagasan nguluta. Ala galup hita jolma namar dosa nunga di tubus ibana marhite-hite naung durus mudarna di dolo Golgata. Jalalalas mudar rema mamuri hita sen salut na dosa. Asa partano batuan nagok las niroha do Tuhan Yesus Kristus. Di partikian di panggulmiton di nguluta namasa diakka na parpudion. Molo tukpe di Guari 2020 toluon tahun resesi. Gurang akka hamaolon nabuhi bulu sota. Alai halak na marhaposa tu Jehovah, halak na marhaposan di haluaon na siya Tuhan Yesus Kristus. Nabuhi margugudu hita mamulus salhuk nai, ngolo toktong hita marsihohot tu Tuhan Yesus Kristus si baluai. Alani suatu ngaruk kita na mangasaw gugu, unang ngaruk kita na mangasaw parbino tota, unang ngaruk kita na mangasaw hamorota. Alai songon hatan itu hatta dipoda ni Raja Salomo bidutulu ayat 5 didok. Marhaposa tu Jehovah mahosyan nasaruham jalaunako marpangu cadean tu pikiranmu sendiri. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nungataruli hami di hatam nabadiyai asa toktong mahamili Tuhan si tidangi ho dinasa panggulmiton ningulu nami. Mulia tema Tuhan nunga sahat hatam nabedi itu salut akka ruas ni huriamon. Gabi pasu-pasu may dinasida nagabi bohal dingulu partod dionna. Salhut na maruas ni huriamon ali Tuhan di bagasan pangaramotionmu. Molo pe ali Tuhan ikum mamulus ragam ni akka hamaulon. Alay holakodo li Tuhan nagabi partanoba Tuhan nami na mga linggo binasa ngulo nami
na mangaramoti hami sian nasa akka sakap-sakap ni portibio. Tuhan, pasu-pasu mahuriam GKP Padang Bulanong, pasu-pasu saluhu na akan naposom, pasu-pasu saluhu na akan majelis, asa tok-tok satahi Tuhan, lahu makubasi, mamaritahon baritam nauli, marhite hute huriam GKP Padang Bulanong. Atau kepujian mau Tuhan, di bagasan goar anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dehita sian buku Ede nomor 361 ayat 2. Hatani tu hatta para diro hatta lau pasahatun piliata tuadopan ni debata sian rombi 22 ayat sada songono didok. Nah huapoi mahamu ale akkadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamuma daging muna bahen pilihan na mangulu nabadia nahinalomohon ni debata imah daulatun ni namar roha tapasahat maha piliata.
apa sahat ma piliata tua dupan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di benua gijang, bodo haroroan ni saluhut si leon-leon nadinggan, jalamua li nasa uli basa nama uli utus. Kusop pahon hami masian na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Molo tung adong tarsop pahon hami tuho, nasian tangan muhiadui hujalo hami. Ayah hamahami, ubahin natar leon hami manangaha tuho, asi maroham, jaloma pilihan namion gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu mei jalaramoti, asa upake hami pilihanon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadda hami gudang ni si leon-leon midi hami, asalam girgir kami meduk mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di benua tongaon, songon na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, laos jalohamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakot Tuhan debata bohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakot Tuhan debata bohina Tuhamu, jala di pasorhon madamena, tutodi munabi. Amin. Shalom.